Election kura nimiti solution block kuri ase naki? Na? Nohole solution ahile election nathakibo. Solution tu moikhan la tu etu ki dictatorship ahibole ase naki? So etu tu duita tu mutually exclusive na, eku connection nai de. To recent tu 5000 crore rasta nimiti na, just maybe election nimiti na, any coincidence na, etu kobo na pare. But Naga manu tu why, kile iman excited hoi jai ho, iman sanction kuri ase, ketia bi moikhan ke na punje. To 5 saal ki kuri thaki na etia suddenly na kuri ase, to sob manu para jane to election aha nimiti talking point nai to takan na. To public moikhan etu rasta bi banai ase, at least etu kobole. You can fool some of the people all of the time. You can fool all the people some of the time. But you cannot fool all the people all the time. Hoilebi ki misa kobo de, alternative nai na. To sai sabo. Etu eni cosmetic kam kuri ase rasta la. To maybe India te Aam Aadmi Party stands for something, BJP for something, Congress na, hoilebi Nagaland te stands for nothing. Nagaland te government nai de. Moi etu bar bar koi ase. Moi challenge kuri ase. Government kot ase? Government la ki kam kuri ase? Welcome to Nagaland TV, Somon Lawas. Aji la apni khan la samne te aro ek bar moikhan ahi ase. Aro aji la manu ami khan etu kun kotha kuribole ase, apni khan bi jane. Aro naam tu moikhan koi dibo, Mister GB Kaotho logote ase moikhan ete. To Sir Kaotho thaka tu tai logote moikhan olop aro elections khan bi ase state te, aro bishi alag alag issues khan bi hoi kena ja ase. To etu karne olop tai logote kotha pati kene kinka ase tai la bhabna aro tai kinka kurine sai ase, etu la opor te moikhan olop kotha patibo kena aji tai kena ase. To move kurine sir logote moikhan huda dui kuribole mon ase. First of all, sir, thank you very much. Apni apni la homoi ulai kena aji bi aro Nagaland TV logote kotha kuribo koine agree kurise. Thank you. Apni khan time loi kena ahi dia tu moi la opinion bi lobole. Sir, time moikhan kiba na kurine, manu khan karne time bi bishi valuable ase, to etu karne moikhan shuru kuri dibo. Moi hudibole mon thaka tu Nagaland te election bi samne ase, 2023 te. To etu loi kene ami khan olop ground level te berai thaka time te sala hisab te ajikali rasta khan bi bana khan shuru hoise. To rasta banai thaka enka homoi te to moikhan bishi manu public khan bi moikhan ke hudi thake, like in the sense, etia hi kile banai ase, iman din dikdar pai kene election laga age te banai ase, enka alag alag kotha bishi ase. To apni kinka kurine ki experience kuri loise, etu khan apni face kurise na kinka ase, apni la bi ekta point of view ami khan ke janai dibi. Hoi, etu tu notice kuri ase, rasta olop olop bana tu. Kotha etu ase, etu tu tahan la duty ase tu. Elected members khan government form kurina, government pra ki ki priority dibo lage na, khali rasta hi nohoi kena. To 5 saal ki kuri thaki na etia suddenly na kuri ase, to sob manu pra jane to election aha nimiti talking point nai to takan na. To public moikhan etu rasta bi banai ase, at least etu kobole. To public pra bujibole laga to Abraham Lincoln poila tai kotha koa na. You can fool some of the people all of the time. You can fool all the people some of the time. But you cannot fool all the people all the time. Etu koa tu kunba manu tu hudai dukabo pare de. Kun manu sob ke tu ketiaba tu dukabo pare. Hoile bi sob manu hudai dukabo napare koa tu na. Naga manu tu etu size nai, Naga manu pra na reaction pra janibo. Hoile bi ki misa kobo de, alternative nai na. To sai sabo. Etu eni cosmetic kam kuri ase rasta la. Moikhan etu bi hudibole mon ase apni ke, like, apni bi jani thakibo, apni every time newspapers, ajikali to ami khan Nagaland te bi media khan bishi ase, to apni jane etu khan 5000 crore sanction kurise ami khan la state ke, 5000 crore, 500 bi nohoi, 100 bi nohoi, 5000 only for road development. To road development te 5000 crore, etu tu bi question etu ahe, why only because just ahead of election 2023 laga etu ekta question moikhan ruling khan ke bi kuribole mon jaise, but ruling khan to ami khan logot olop kotha kuribole mon nai nishina bi dikhi thake, ami khan media khan ke bi olop neglect tu kura nishina sai ase ami khan. To question te bi ami khan ekta moikhan la satisfactory question ki ase etu te answer bi satisfactory na thake. To etu la opor te moikhan etu bi apni la bhabna tu ki enka election la age te dia tu tahan la self benefit ase na solely for public ase? Asol tu etu sanction tu kuri thake de periodically. To recent tu 5000 crore rasta nimiti na, just maybe election nimiti na, any coincidence na, etu kobo na pare. But Naga manu tu why, Kile iman excited hoi jai ho, iman sanction kuri ase, ketia bi mohan ke na punje, kiman, itia tu 5000 crore rasta nimit nuri kene etu Prime Minister Kisan la na, etu recent ase to, poisa dia tu, to etu kun khan paise, etu hudibo lage. Na, ki nimite Nagaland te kobo gole tu farmer bishi ase to. Bosti te boha khan tu nearly 90% tu farmers khan ase to. To bosti te thaka khan pai ase na, town te thaka khan pai ase na, ki etu na. So, moi tu inia tu na, moi ini alsi lagi jai. Moi, I don't even bother. Ki nimite ketia bi na implementation bi ini na, naam pra kuri bole ase. So, kiman kiman sanction kurile bi, whether election nimite hoile bi, nohoile bi na, moi tu etu bother nai. Okay, apni koa nisna etia mohan ekta bishi hasibole mon jai, ketiaba bhabna tu ami khan bhabna hune dukh lage that sanction tu poisa sanction hoi jaise koi, ami khan iman apni koa nisna excited hoi jai, curiosity ekta hoi jai manu laga, 5000 crore election lagi de di dise. But kinka utilize hua ase, kite hua ase, ek bar, dui bar, mahina tak to hala chila kuru, to piche to mohan bi chupchap hoi jai. Etu mohan la bi ekta gulti olai, etu to. Enka kurine last te poisa ki hoise, kote hoise, sob 1 sal, 2 sal piche te paure. Enka kurine bi situation ami khan la majot te ase. To manu khan bi olop to bhabna kuribo lage nisna bi mohan etu sai. So apart from that, mohan etu bi hudibo apni ke, like, this is very common now in Nagaland te. Nagaland laga politics hi enka ase niki? Mohan politics la opor te kotha kuri ase, directly kobo politics ase niki? Like, defection, mohan koa to ekta te chari kine ekta party te. Ajikali la season te mohan etu election samne thaka time te bi, aro last year pra bi mohan dangor defection sa ase. One of the mohan la purna party bi NPF thakishe, state laga regional te, tai la bi members khan defect hoishe. Even BJP pra bi defect hoishe tahan. Enka kurine NDPP pra bi olaishe, Congress pra bi olaishe. Enka kuri kurine defection tu chuli ase. But according to you, what does it mean when a person defects from one party to another? Etu opor te apni kinka ekta apni la point of view rakhi dibo? See, Nagaland te na, usa political party nai de. Mohan ki ki huni thake, RJD ahi bole Aam Aadmi Party na, se JDU na bi contest kuribole ase, BJP, Congress na, ini NDP, all these parties, manu tu ki ase to. To maybe India te Aam Aadmi Party stands for something, BJP for something, Congress na, hoile bi Nagaland te stands for nothing. Khali power grab kuribole la, it becomes just a tool, no, to grab power, political party de. To principles nai, belief nai. No, ini itu tu, tahan nimiti itu tu, it's not a question of thing, defection. It's a question of convenience, na. Because political party asol form kura tu belief ekta thakina form kure tu, principles, na. To unethical, unprincipled manu para bohai ase to ini itu tu hoi thakibo. To moi tu mane age te bi moi la interview kunba te moi koise, party la kotha choribi koina na. Kun apni la constituency na, kun candidate na, apni la kotha olop hunibo etu ke dibi koina na. Because at the end of the day, Nagaland te political party tu valueless ase na. Okay, sir. To mohan ke manu khan la question bi ase, ami khan apni khan te interview kuri ase, the lots of YouTubers and channels have come towards you, apni ke kotha kurishe. Then public laga hi chinta, public laga hi demand laga ekta question ase, like, clarify on from if apni to contest kuribole ase koine mohan etu to janishe that you are contesting in the election. So independent bi apni khilibole ase, you are not joining any of the party from the state. Independent de hoise koile bi kuntu constituency pra confirm khilibole ase, apni etu to ekbar mohan ke janabi. Moi tu demo three koise na. To etu tu moi manu nisna na ini koisa nohoi de. Nohole ni jai sabo. Nagaland te business bishi hoise de. Because many of these candidates sai thakibo de, tahan tu declare kuribo, aro poisa olop paile na ini bohi jabole. Moi tu age pra ki koi, na, tate hi uthi kena ahise to. To ini election te bi jabo koa bi, moi ini jabole ase. Aro constituency moi demo three koise, tate hi jabole ase na. Moi tu sob, moi tu bhabi kena kore, study kuri kena kore, reason thaki kena kore de. To moi election te ja bi reason thaki kena jai ase na. To apni la reason bi ekta ase. So every party kiman ase, tahan to ekta manifesto dale, election lagi the. Though we don't want to ask you about your manifesto, apni independent jabole ase, but even though public la convenience and tahan la, apni la bhabna, tahan la bhabna mili na nai, manu bhabi thakibo. To itu la opor te bi apni laga to manifesto ki likhi na apni coming election te khara hobole ase, aru ki hi apni laga major point thakibo, aru ki la kam la opor te apni la first ekta target thakibo, moi itu kuribo first koine itu laga kuntu wala ase, to mohan ke janai dibi. Sabi, manifesto thaka tu reason ekta nimite thake na. In example, manu ekta uthi ase na, aru ai moi itu direction di polabo koi na na. That is the manifesto, the direction which doing. Naga manu tu itya tak utha nai tu, giri kena ase tu. So basics na, basic governance. Nagaland te government nai de. Moi itu bar bar koi ase. Moi challenge kuri ase. Government kot ase? Government la ki kam kuri ase? Nai. So basic governance na. What is governance? Moi itu shikabole jai ase de. Second, benefits iman Government of India pra di ase. Ekta bi puncha nai de public ki to. Upor pra khai de de. To moi itu tu I will ensure na. Dimapur 3 di kura tu dosra constituency di manu bi dekhibo to, suku khulibo to. So it will affect across Nagaland. Ne. Itu pasodi basic society ekta ula pasodi, governance thaka pasodi, development aha pasodi, then we will decide manifesto ki direction di jabo development. See. You mean first apni laga kotha public lote milibo, first apni kam kuribo, then your manifesto will be made by public. No, yeah, no, no. First, itu any society, na, it's not made by the public. I will see which direction is best for us, na. First, let us learn the basics of governance, na. Government ekta thakibo lage to, na. Ha, iman scheme, iman project di kena ground level na puncha tu itu ku kam nai to. To let us first implement the schemes. Let us see what is best for Nagaland. De, either agricultural based economy kuribo na industrial based economy kuribo. To manifesto tu pasi tu ulabo to. Na, the skills we have, na. Moikhan tu itia industry khulibo koile kun khulibo? Aya, loha smelting na, kotha kotha loha banabole etu bi najane. Ha? Nut bolt tu tight kholibo ane na. When you lack the thing na, nohole farming na, do we have the capacity, large scale commercial? Aru farming hole bi which side na? Cash crops na, food crops na? Etu khan sob study kuribo. But first, let us build a society where there's governance, where people have rights, where people have access to good roads. Hey, roads tu sob te thakibo to na. Uninterrupted electricity, na? Good education system, good healthcare. Itu tu basics ase to. This, no. Advanced society ekta tu itu tu manifesto te bi nadale to. Na, because it is supposed to be here. It's already here. Ase to, but only on paper. Na, so let us implement what is here. Let us start na, suru kuri kena asol tu ki ase, itu cholai ase, itu pasodi manifesto na. So my, it's not manifesto, my promise. Itu promise ase de. My promise is I will ensure. Na, moi tu ensure kuribo, BPL khan kun pabole ase na, itu khan pai jabo na, kun khan old age na, moi itu example de, but na, these are permanent things na. MGNREGA na, sabi na kali our friend Jivan Rai, Dimapur te. Tati tala interview tu comment ekta moi dikhisu tu. Tahan la bosti tu na, Zani village from Dimapur 3. Tahan tu job card ase. Why are they not getting money? To this is prevalent across Nagaland de. Bosti sob te manipulation thaki de. Hoi, bosti manu bi misa bi koi kena thakibo la extra job cards bi na. Hoile bi I will streamline that na. Genuine khan hi kuribo aru full payment na pabo lage na. That sort of things na. Apni koa nishina apni bi alag interview tu bishi di dishe, but which I found very interesting and heart touching ekta thakishe. Moi la personal bi ase, but I don't know public la bi ki ase, but you spoke about a society, and there you said about the gurib hobi, gurib la bacha khan tu ki iman dukh pasina phelai kena jai ase, aru alag chor la bacha khan tu gari khan dangor dangor makeup khan lagai na berai ase. To apni la etu main tu ki bhabna loi kena apni mon laga dukh ekta apni share kura nishina mohan saishe. Then what actually is it? Can you share us ekta short pra mohan ke? Sabi, apni khan na, Naga manu tu itya tak na, especially Naga manu de, we are not develop na as a society de. Moikhan itya tak tu moikhan tu village mentality ase, bosti la mentality. To bosti khan de sabi na, Naga bosti de jaile na, Naga manu pra bhal nai de. Bura buri khan ke morom kore na, dukhia khan ke help kore na. But bosti pra bahar de jabi to as if na, dusra manu exist no. Nijor na, kinia pocket bhorabo, kinia gari na, by any means, by hook or by crook. See, India tu manu sob pra etu desire thake tu, are, moi bi gari bhal na, dam la chola bole, ghor bi ni manu na thaka na. But etu lobole ni mon thakile tu kam kuribi na, etu nisna. Kam tu kuribole mon nai, manu la tu sob chor kuri kena na. To itya Naga manu itya dhun nisna na, 99.99% de dhun kuri na phota itu tu bosti manu khan la na, ha, chor kuri dia, dukhia manu la, kotha kotha, bacha khan la textbook, uniform na, mid day meal na, ha, bimar khan la dawai, itu khan la poisa pra kuri ase to, tahan iman ghor na, multi-millionaire lifestyle na lead kura tu. So, as a believer in God de, moi tu by default I'm a Christian. Aru I find Christianity to be a very good religion. But I believe in God na. Any God you believe in or gods also na, to justice la kotha ase to na, compassion na. To I really believe in God. Moi hosa biswas kore to. Moi tu khali prarthana na show nimite nohoi to. Moi tu prayer meeting nolobo kowa tu, not that I don't pray, not that I'm against prayer, but itu Naga la style na. Manu ke mati kena na openly hala kuri kuri kena na as if Bhagwan tu na kan benga nisna na. Moi itu type tu, I don't like that na. To that is my belief, my core belief, no. I have empathy for people suffering de. Moi tu, moi ketia, moi aji bi rasta te berai tate supermarket osor te buri ekta na, ini bekari, etu sai kena, aya, but for the grace of God na. Isor morom pra moi inia gari cholai kena berai ase aru etu rasta te na. To moi etu bhabna thaki to. So if I have the power na, if I have the means na, I will try to alleviate the difficulties of everybody on any matter de. Khali kha lua, benefits khan, kunba tu mon dukh te thakibo na. So that is my basic principle de. Itu tu manu pra ki ki kuli bi na, moi itu tu ase, poila pra ase, moi jawan time pra ase, moi para tak moi la osor te, Naga hobi, non Naga hobi, Sumi hobi, non Sumi hobi na, Christian hobi, non Christian hobi, moi sob lot equal treatment, equal itu ase na. Okay, sir. Apni last ekta question aro hudibole mon ase, that is related to our state and etu issue tu ajikali la nohoi, bishi purana ase. That is, so mohan tu direct koi dibo clearly, we have to be very frank and mohan frank ase, to koi dibo that Nagaland te tu ami khan kotha kuri thake every time peace and development, etc., lots of things that we get been promised kuri ne mohan ke dibo, itu thake, alag alag thake. And that regarding to that, ami khan laga solution laga upor te. To itu laga hi ekta composition derive kurine mohan laga election te bi use hoi jai. Manu khan la demand tu solution before election. But ami khan najane politician la ase na kun la bhabna ase itu, that election before solution. So apni kuntu prefer kore and why should itu jabo lage, kinka jabo lage, itu la opor te bi mohan ke janai dibi. Itu very valid question. Moi bhabi, apni khan bi na, moi public lo koi ase, bhabi sabi na. Election kura nimiti solution block kuri ase naki? Na. Nohole solution ahile election nathakibo. Solution tu mohan la tu itu ki dictatorship ahibole ase naki? So itu tu duita tu mutually exclusive na. Eku connection nai de. Na. Election tu 5 sal te ahi thake poila pra. To ini ahi thake bole dibi na. Solution tu ki solution na ase, ahile tu ini accept kuribo to bhal hoile. Ekta pra ekta ke cancel kuribole nohoi, ekta pra ekta ke against nohoi de. Itu bujibo lage public tu. Na. Aru second part tu, why solution na, itu kile nahe na? Because viable solution kun public la age te rakhisu? Aya, freedom struggle tu alag kotha ase de. Freedom struggle tu itu country pra mohan la country occupy kuri kena ase, tahan ke khetai dibo koina fight kura tu itu alag. But in the case of Nagaland, solution tu alag ase to. Ya, mohan tu accept kuri ase, we are going to be under the Constitution of India. To what exactly do you want from India? Ha? Mohan lot bi kobi na, milai kena kuribo to. Hoile bi se main tu IM aro kiba ase, 7NVG. To tahan ki kotha kuri ase, public tu najane. There's no transparency. No transparency, na. To etu karne India bi ini, wah, ki di kene ki nadibo, na. To itu ekta kotha, ne. Aru kile politician khan tu ketiaba tu solution na, before election koi, ketiaba tu election for solution. Tahan first tu koi de, solution before election. Mane, itu tahan poisa save kore de. Public tu poisa mangibole ahe to, the solution ahibo bola. To etia tu eku na. Inia kore election punja time tahan bohi lagi jai. Aya, solution ahi kena na. Kiba interim government hoile na. Tahan tu chance. Itu ani election before solution. So, itu khan just spin na. Ini fuki ase muk pra. Don't take it seriously na. Solution ahibo koile bi ahibo to, eku nohoi to na. Aru itu solution di, if they mention that, okay, interim government thakibo for certain amount of years, hoise to, to election nathakibo na. Na. Okay. Sir, apni koa nisna bi. To mohan bi, apni bi jani thahi ase, mohan bi jani to. So public khan bi jane that NSCN IM and the government is in the center for this regarding the peace talk la bi kotha chuli ase. And according to you, ki outcome ahibo this time bi? Because this is not the first time mohan sa tak to. Every time center ja ase, center lo te discussion kuri ase, that ketiaba koi, "Hey, mohan pabole ase for sure, enka ahibole ase." But we don't see anything being changed. To itu laga hi main reason ase ami khan apni ke question kura tu aji to. Like, change na ahi gole to center te kile bar bar polai ase? Why? Why every time you're going to center and trying to fool the public? Itu ekta question olai to. Itu ami khan bi koa nohoi, but public khan direct demand itu to kure, bar bar khali center ja ase, but where is the solution? So what is the main thing you are bringing? You have been discussed with the center. Mohan ke ki dibole ase state ke, aru state hi ki pabole ase, kinka solution to ahibole ase? To itu hi ekta to question olai to. To itu to kinka hobole ase? Koa to itu ase, age te koa to na transparency nai to. To tahan eni jai thake, aru itu to tahan, they have to keep up the appearance na, keeping up appearances na, kiba ekta kuri ase. Ki nimite daily tahan to the business of taxation na. Ase to na. To excuse ekta thakibo lage to. Na, nohole manu to question kuribo to. Eku na kuri kene kile tax uthai ase koile. To tahan itu kuribo lage na. Moi tate ki koi dibo. Aru koa nisna tahan reason ase kile transparency maintain na kure. Na, tahan kile chupai ase. Suspicion to ase moi bi ki nimite tahan chupai ase, hoile bi it is not fact. Na, I mean, not verified fact. No? To ki kobo. Ni Naga manu hi kiman tak mohan na patience thakibo, sai sabo. Isor prai jane. Last hudibo, aru etu piche te bi khotom kurila mohan time ho ase. But GB Kahutu la hisab te, what is corruption and what will be the foremost example for corruption if you have? Apni la samne te kiba corruption ase de, etu hi ase koina ase koile to ki ase? Kuntu corruption koi, aru corruption to apni la hisab te kinka ase? Aru ami khan la state situation laga to kinka corruption list te to kinka ahibo, aru apni laga hisab te ki thakibo? Acha, sabi, moi poila article bi likhi kena ase de. What is corruption? Corruption tu mohan bhabe khali government te bohi kena na, public la poisa kha. That is a very thing, specific interpretation of corruption. Moi la corruption means, corruption la asul meaning tu na, to spoil something which is good na, to corrupt it na. To sob rasta de na, apni misa koile bi etu bi form of corruption ase de na. So etu ase na, aru kotha etu ase. See, Nagaland de kotha kotha moi la hat te power ase na. So corruption tackle kina stop to kuribo paribo to immediately na. Aru the biggest problem is manu la na jadi na past corrupt activities la check kuribo nohole dhuribo koile na, how far do we go back? Kiman sal de? Kinimile corruption tu, to my knowledge, 1980s pra start kuri ase. Itya tu level tu bishi uthi ase na. Backdoor appointment itu bi poila pra kuri ase. Kunba tu backdoor pra gusi kena pension hoi kena bohi ase. Kunba tu department la crore crore khai kena pension kurina bohi ase. So do we go after everyone? Na, and legally it is not possible. Legally, statute of limitations koi de, law of limitations na. Kinimidi manu la galti pisare jaile tu na, aya, itu tu never ending hobo tu. Itu mane kanun pra na, itu limitation iman sal tak hi dhoribo paribo na. Itu lage itu unless murder, murder tu nai de, manu ke morai dia tu, itu tu na, apni 100 sal hoi kena bi poila jawan time ni mora bi ni dhoribo na. So itu sob ahe do na. To moi itu ani moi Naga manu khan bishi bar na buje na, holi moi kowa tu, see, past di dig kura time di na, moikhan la future tu harai jabo na. So I'm not saying we'll condone all na, but at a certain instances na, limit exceed kura na, to itu khan tu, oi, ini bisaribo na. But sob eta ke dhori ase na. English ti better to be hanged for a, na, sheep than a lamb na. Itu choto bheri holi bi tu nohoi to na. Ini itu bheri bacha na, chor kura khan ni chori dibi, aru itu dangor khan na, itu khan tu ini na, bisari sabo, and restitution na. But the main thing is it should stop immediately na, as of now, kotha itu ase na. Okay, so apart from this, sob charibo etia moikhan GB Kaho te bi, apni bi life te bishi experience kuri ase, alag alag saman bishi saise. I know that you're most experienced, aru ami khan duijon bi bohi thaka tu, you are the most experienced one by age, by alag alag te bishi experience, but ami bi ekta youth age te ase, and I feel to, you know, cope with the sports like in the games khan te moikhan activities bishi thake moikhan la day to life te, football kobi, cricket kobi, alag alag ase games te category. To ami khan jane recently ami khan la state bi represent kuri kena aise North East Olympics te, aru ami khan la state fifth position te aise. So piche la dig na kuribo lage apni koa nishina, but we want to ask, ami khan la poila khan laga athletes thakishe, alag alag te bi bishi jiti kena aise. Where are they now? Why? Kile hi enka hoi jaise? And etia laga enka athletes khan iman medals ani kene ekta state ami khan iman niche number thaka tu fifth position te this year tu buhibole parishe moikhan jane. To itu khan athletes aha time te kinka kurine tahan ke moikhan secure kuribo lagibo, and what should we do, and kun pra kunka kuri kene tahan ke ekta moikhan athlete ase, enka laurels anise state karne, then how should we treat them, and kun pra hi main tahan ke sabo lage, sai kene kinka tahan la future te state karne aru ki bhal, state nohoi kene nation, nation pra te internationally moikhan la country ke represent kuri paribole thakile to kinka ase? To apni laga experience along with apni laga future laga ekta plan nisna thakala tu ki kobo? Sabi, opportunity kowa tu na, job opportunity kowa tu is in every field na, including sports. Hey, to the funniest thing about Nagaland na, world te na thaka Nagaland te ase de. Itu music task force na, itu tu extraordinary ekta ase de. Why? Subjective and objective na. Yes. Achievement na. To subjective achievement kowa tu manu sob pra buje, tai itu tu bhal ase koina na. Running na. Tati tu apni kun speed polabo pare itu tu na, sob manu pra jane, oh, tai fast ase koina na. To sports tu itu ase de. Sports is thing. Objective, sorry. Objective na. Everybody knows who's the winner na. Whereas music is subjective na. Music tu, ayo, kunba tu, moi tu heavy metal bhal lage tu, kunba tu gin lage tu, moi la maiki tu Hindi gana bhal lage. Moi la bacha khan tu pop gana bhal lage. So how do you have a task force for music? For something which is subjective, na? And for something where there's no competition. Talent competition thake to, nohole international music competition thake. Na, etu Eurovision koi kena European countries, but that is pop music only, na? So we are spending all the money there, music te, with no appreciable thing, result. Whereas etu sports khan te para tu moi bishi, I really appreciate na. Etu sole effort progress. Asol the government, but they should be providing football fields, track and field, hari na basic tu dibo lage tu na. See, cricket la bi olop sal pandemic pra bishi manu ke save kurise. Cricket te scandal ekta ulaise tu. Ranji Trophy te Nagaland player kuribo nimite ghus dia tu na. See, we are perverting everything na. Kunba poisa khabo nimite moikhan nijor manu ke bi na, forget giving them equipment support, financial support na. Nohoi kena tahan la appearance bi itu bi bikai di ase to. Exposure bi bikai di ase to. To, but this is only one part. No, moi etu one na, I specific na instances tu moi address kuribo mon nai. Because in every field, let's say, every field, education tu hoile bi sabi. Government tu in the recent past, kiman notun school khulise? Kiman notun high school khulise, higher secondary school khulise, kiman notun college khulise? Whereas private tu nearly every year notun notun khuli ase to. So education te bi youth khan ke deprive kuri ase. We are being made to pay for what is our right. Na, right to education na. To healthcare bi sabi. Delhi, moi bacha time te moi dekhisu Nagaland te. Hospital te jai kena check up kuri kena dawai bi store pra diye to. Patient khan ke quality meals di thakise. So, to things like that, no? So, in sports also, no? To in a farmer ke bi dukai dia ase, na? Daily wage labor ke bi dukai dia ase. Sportsman ke bi, na? Student ke bi, na? Sob ke ho, profession dia ase koile tankha sabi na, tankha napa. Kiman department te kiman manu pra tankha napai kena ase. That's overall moikhan laga situation enka ase. Apni ke sports la kotha kuri thaka tu, kile hudibo mon jaile tu apni khan sob jane public khan that ami khan laga state bi etia North East Olympics te jai kene participate kurise. Kuri kene fifth position te bohise. Apart from that, alag state, ami khan la neighboring state like Assam, Meghalaya, Manipur was at top. Why? Tahan poila pra itu te focus kurine tahan laga manu, tahan la bacha khan sports te interest loi kine, kile interest lo ase? Interest, it doesn't mean that khali moikhan hi interest lobo lage, enka nohoi to. Ami khan ke appreciation bi lage to. Someone to appreciate moikhan ke support, then only moikhan jai kine age, moi enka support paise, moi age jai kine etu kuribo, ami la state karne etu aru bole mon ase. Ekta strong, ekta dedication bohi to ami khan la bitor te. Etu nathaka karne bi apni la koa la hisab te enka hoise. So, sir, thank you very much. Apni logote kotha kurine bi aji bishi hikibole parise. Ami khan la viewers khan ke bi message kiba kiba moikhan dibole mon thaka to ponchaise. Etu pra aru apni ke bi, I hope ami khan la viewers sai kine bi khushi thakibo. And even we know that overall ami khan la Nagaland la Naga manu khan bishi khushi ase apni la kam pra bi, and we want to see, and we obviously congratulate and wish you a very best of luck with your future. And thank you once again for your time. So viewers, we are ending our session here. Moikhan la homoi tu ete khotom kuribo. Apni khan ke bi moikhan thanks di ase last tak sai dibole karne. So viewers, ami apni la reporter Musharraf Ali with video journalist Bendang Sanap Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.